Iya, tarik nafas. Tapi nggak apa sih nak mau panas. Bang. Oh, bang. Udah. Sama papa lu kasih obat enak saya. Dan ini tumpah nih airnya nih ha. Kalau dibuka. Nah, di mulut. Apa ini adik? Apa namanya tuh? Oke. Ebul. Makanya jangan dimainkan dia. Pakai ebul ya yang ya. Pakai ebul ya nak ya. Pakai betul-betul, jangan goyangin, lepas sih dia.